Iti tayo nga gagundaway intayon iroging ibasa dati problem of the day nga napadayawan nga may surat ita nga may basa itatang nga malem ti problem of the day ni Queenie iti Cagayan ana pauluan iti kasta ti bumaket. Sagudayan nga rod ti surat ni Pagayam a Queenie. Dear Cousin, sakbay man ngayon nakisalaysay ti pakasarita kasinyong akayat ko nga itaklin iti programam. Kablawang kay man iti happy 7th anniversary di Tanemars Studio. Tas nameten, da kay amin nga agserserbi iti Nemars Studio, Dear Manong Nemi fanpage nga mangipapaay kada kami iti liwliwa iti naldaw. Tas nameten nakablawag dagiti padak nga dumdum nga kinagbibuya. Nang rona kadagiti makaited to kanyak iti balakad. Nasurok ang makatawen mi paylaeng ngagdenden na akas-agasawa kini Raymond. Angem addan na dagsen aparikot mi kasinyong. Nga adda pakairamanan ti katugangak a babae. Tasipod idi nagdeden na kami iti maymay sa abalay. Saan ko pa'y pulos nga nakatunusan ti baket? No kasano nga napasamak ti amin kenuan niya tinagbalin na parikot mi kasinyong iti asawak, kasto man nga inakrugyan nga isalaysay. Anya nga rod itan ti aramiden ta Raymond. Agdadagsen akon. Sana bale. Agpadpadatamot nga adat ti trabaho na. Anya ti kahit mo asawan. Rumbing na laeng. Nga sungbatak ti responsibilidad ti sikog mo. Nasken nga takdirak. Kaya tangatan nga ti agdan na nga akasagasawa, Raymond. Adamot kid di urnong kon. Saan ka di nga adamot urnong mon? Addan malaksid ti ipawpawit ko di balay kada tatang ken nanang. Adamot ti urnong nga. Adamot ti savings ko iti bangko. Oh, ket no pagtipunin ta, ti kwartata, ti urnong mo ken urnong ko, umdaswat siguron. Kabailan tawad siguron ti uray simple laeng nga panagkalaysa. Angem, sa dinong ti pagyanan ta. Sa dinon to ti pagkasaran ta. Uray ta nalawa mo balay. Tanilaeng matnanang kan dati kasinsin ko nga kadkadwan at agyan. Ijay tanto nga agnaed. Panawan tanto nga roden dati abangan ta. Wen tamay met matlaeng no adda kadwa ta. Tadanto kadwa mga awir ti anak ta. Angem sipod idi nagkarelasyon ta. Manupay laeng nga nakasaritak nakitak ni mamam. Nasingpet mo ni mama. Sigurado nga katunusan ka ito. Nangruna no maamuan na nga addanton apuko na kadata. Kaano nga rod nga kasarita ta ni mamam? Intayin to no bigaten. Taipudnok to keng kuanan ti kasasaad mo. Ken ti panggep ta nga agkalay satan. Adda kamin kani Queenie mama. Imbag ngal daw yo.
Awan ka diti trabaho yung adwa. Awan mama. Awan tita. Rumbing na laing nga mama, tiyawag mo kin mama. Gaputa. Ay, ngayon bag nga aldaw mo mat mama. Kasya na kay ni Apo Diyos. Anya ka diti nasken nga ibagayo kanya. Tako na ni Raymond nga itugot na kakano dito balay, tadda kano tinasken nga pagsasaritaan tayo. Pudno dahi ta mama. Mama, ipakamumi kumaking ka. Nga nagtulagan min kin ni kuining nga kaayan ayat ko. Nagkalay sa kamin. Anya? Saan ka di nga nasapapay? Manutawin pa'y laing nagtabtrabaho kayo. Agpada kayo ka di nga ada trabaho na? When mama, ti kinagpaisuan na, agpadpada pa'y nga kumpanya ti pagtrabahoan mi. No kasta, adan ti umdas nga urnong yo, tapno adda usaren yo, aramatin yo nga pagkasaryo. Adan mama, pagtipunin mi ti urnong mi kini Queenie. Ti kinagpaisuan na mama, magagaranak una yan nga mangikasar ken ni Queenie gaputa. Adan sungsung batak ken kuana mama. Anya nga sungsung batan iho? Agdadag senak ngaminan mama. Adan ton bunga ti ayan ayat mi kini Raymond nga anak yo. Adan ton apu ko yo kanyak mama. Adan ton apu ko yo kada kami. Iso nga rumbeng na laeng nga agkalay sa kamin. Sa din nung arod ti pagkasaran nyo, taga ano ka kadi? Queenie, taga Cagayanak, mama. Ngim gaputa nagbasa ak ti college dito Ilocos, dito nga nagamamu kami kini ni Raymond. Ket dito yung tinagtrabahwak. No ko okay kada kayo mama. Mabalin ka din nga jay Cagayan ti pagkasaran mi kini Raymond. Anya? Saan na mabalin iha? Lalakyan ti anak ko. Iso nga rumbeng nalaeng nga dito iti pagkasaran nyo. Ay, bayam latan. Umanugot talatan. No iso ti gayat ni mama. Ala, sige nga rin. O sige mama. Umanugot kami nga dito kami nga agkasar ni Raymond. Rumbeng nalaeng lalaki ti anak ko. Saan mat nga nasaya at akit kitaan no iso ti dumanon ijay Cagayan ket isot pagkalaysaan nyo. Ken amang ano adadun to ti gastusen mi. Ngem ti gastusen ti pamilya. Iso nga rumbeng nalaeng nga ditoy kayo nga agkasar. Uwen mama. Ditoy kami tong nga agkasar. Uwen mama. No iso ti kayat yo. Dito'y kami nga ron nga agkasar ni Raymond. Bebe amlatan ni mama, ni suti kayat na. Kin may isa. Plano ko mga ijay tanton balay nga agnaed. Ha? Tapno no, adakadwa ni mama. Yan ta nga isumot pag naidan ta. Saan mo't nga mabalin ni Cagayan, tadamod dito yung Ilocos si trabaho ta. Ti kayat ko kumangarod ket ijay ti pagkasaran ta. Tamangan no, manmanudan ton nga, manmanudak ton nga makita da, tatang ken nanang, ken ti pamilyak ijay. Ta dito itumet ti, kang runaan nga pag naidantan. Kasaritam la ta idan. Ta isudan ton ti dumanon dito Ilocos, inton agkasarta. Anya pa'y nga rod. Agawid akto nga rod bit, inton no day off ta. Ha? Nakasarita ida, kinipakaamok kadakwada iti personal, nga agkasartan. Ken di da pa'y amo nga masikuga. Pasensya ka, di ka makuyog.
At dapat ngamin ti pakakumikumak. Okay laeng. Kaya ko pa ikid di nga sisyaklat ti mapan. Uray tanam amumutin, dagiti naganak kanyak. Kan, agkikita tayo tumat. Agkikita kayo tumat manen, into no aldaw ti kasar. Sige. Kasaritam tong rod ida. Tapno na ti kasta, matulag to ti aminen. Tintulaw orayan tan. Ket tay kaaldawan ti panagkalay sata. Ay, tiamok man no dito yung kantong agkasar anak ko. Isumit timbagam kandak kada kami idi anak ko. Idi inyam amom kada kami, ti kaayan-ayat mo nga ni Raymond. Imbagam idi nga, dito kay itong agkasar. Tanakad ado ti kamagyantay dito nga mangnamnama nga, dito ito ti pagkalaysaan nyo. Wen nga ron nanang, tatang, angim nagbaliw ti amin ta, ti ngamin kayat ti agbalin nga katugangak. Kat ijay Ilocos kami nga agkasar. Ano san yung tulaeng ti agpa Ilocos, nanang, tatang? Bayadak tulatan ti arkila ti jeep. Tagkakalugan kay tulatan. Ay, kayat kuman nga, dito'y kami nga agkasar. Yan tangay imanugot mo ti ni Raymond. Angem saan matakayat, ti inana. Kaya apay ngamin nga iso ti basura. Waman, saan ba't nga iso na ti makikalaysa? Kinapay nga, bebean latabotan ni Raymond nga kaayan-ayat mo, nga noan niya ti kaya ti inana, kay iso ti matungpal. Ay naanak ko, tang, da kayo ti agasawa kini Raymond. Da kayon to ti agdin na. Iso nga rumbeng nalaeng nga da kayo ti agdesisyon, noan niya ti kaya ti mapasamak. Saan kat nga ti ina, ti kaayan-ayat mo ti agdesisyon para kada kayo? Tilaeng pagkasaran mi, ti tinungpal mi, weno sinurot mi nga kayat ti katugangak, tatang. Wen ang bakakit no bibiyangan na kayon to, into no agasawa kayon. Pagyanan yun to nga raw. Ijay family house da, Raymond, nanang. Ketuan, ada kay to iti puder na. Iso nga saan nga adayo nga bibiyangan nanto, dagiti gargaraw yaw. Bakakit no, pakibiyangan nanto amin, nga desisyon nyo nga agasawa. Ay nasaan ko nga ipalubos, nanang? Makidin na kami man, ngem adan to bukod nga desisyon mi nga agasawa. Agad sapay ko maatakas na ti mapasamak. Tanas ken laeng, nga da kayo nga agasawa mismo ti agdesisyon para kada kayo. Nagruna, taadanton ti anak yaw. Ay nahanday tamot ti panpanunuti kanak ko. Ay adayo unay tinakay kamangam. Asiniglaang nanang. Adayo para kada kami kanitatang mo. Ta makabandog mo ti agbiyahe ti manu nga oras nga mapan Ilocos. Saan na bali nanang tanadagundaway mi. Da kami ti pumasyar dito itapno makita yun to ti apu ko yo. Ala, nasaya at no kasta, balasan ka. Alagad no nasaya at lakid diti ka sa saad mo di Ilocos. Natalgad to tirik nami. Angem no adati ka sa pulam kada kami. No adati parikot mo ijay. Umasidig ka laing kada kami anak ko. Amumad ti pagawidam. Makapandog gayam ti agistimar kadigiti sa nga ili. Supay nakadado ti may nakidaray ti kasarta, lakay. Wen nga rod bakit? Malaksid kadigiti gagayim ken kakabagyak ditoy. Adu pa'y ti may nga kakabagyam. Saan lang nga duwa nga jeep no dikit at dapat digiti naka 4 wheels nga daduma. Di damot kayat nga saan da nga maatendaran ti importante nga aldaw ti biyag ko.
Nang rona ka nagiti nasingid kanyak nga kakabagyak, nagiti gagayim ko, nagiti batch ko. Pakakitaan laeng bakit nga nasayaat ka. Taado dagiti gagayim mo, ken kakabagyam, nga inkarigatan dahin sakripisyo dati may dito ilokos, maatendaran dalang ti kasarta. Iso nga sa anak nga nagbidot nga sika tinasawat. Oray mo tsak lakay. Adumat dagiti gagayim mo, ken ti bayat ti panagam-am muta, sipod pwedeg basbasat at kolehyo. Puro nasaya at amin din pakpakitam kanyan. Kat sapay ko mataag na nayon, nga nasaya at kantulat ta kanyan. Kat syempre saan lang si ka, saan lang akin ka, no di kat ti agbalintupay nga anak ta. Anak? Kat una, alangan mo't nga may santulaing ti anak ta. Pasarunuan tanto adagos. Ala, ni dito Di perimrimor dito maysa. Dito inaunata. Pasarunuan ta adagusen. May mayat ka nun nagsaruno. Ngem dati at adayo ti age gap da. No laki di ka ba ilanta panunutem. Into no dakkel ti tiyan kon. Sa anak ton nga mabaling nagtrabaho. Nang runa ket pangrabiimit nga ron ti duty ta jay kumpanya nga pagtabtrabahuan ta. Isupay ang imig karigatak. No nasken nga sumapulak to peti sa bali nga sideline ko. Maipaay ko lang di amin nga kasapulan yung agina. Aramitek bakit? Agyamanak no kasta. Katsapay ko matamatungpal mo amin nga karim. Raymond lakay. Ipatpatag ka unay-unay. Queenie bakit? Ipatpatag ka mat unay-unay. Raymond lakay. Ay, kasugayam tirik nana. Tian niya. Dete, damo nga rabiing agden nata kasagasawa. Kat halos agden din nata mo't nga kasagasawa idin. Idi may sati pag-abangan ta nga silad. Walang sa balilaeng. Sa balilaeng itan, agasawa ta nga talagan. At dan bendisyon ni Apo Diyos, ti relasyon ta. Sa bagay, kan mabalinta nga aramiden ti aminen. Sabi ko mata, naragsak to, ti bangunan ta nga pamilya ta Raymond. Sabi ko dahil titimakon ko nga honeymoon, bakit? Rumbeng na laeng nga rod. Nang runa, tagkasapulan ti sibog ni baby. Uwin ka dilakay. Nakasagana ako ni Taypay. Saya. Surprise. Nakasuot ka mo't gayam itinaitisin bakit? Saan ko nga napansin na nakakumot ka itay? Uwin alakay. Kayat ko itangahanin mo ta, espesyal ti panagkanaig ta. Kabarbaro pwede tanaitis mo. Magustuhan ka di? Na bakit? Api ko mga saan? Salaan nagmatan. Ala, agdata ka. Oy. Kuini bakit? Anya tararamidam. Kit araritin ka ni samo apro-aprosan da kita maselan nga pasit ni bagay. Ala. Sumirsirip pa'y bakit? Ti anya. Detad tayong tarabaw ti baruko mo. Detad tayong nakaparabaw yung taduang mansanas mo. Kat anya nga rin ti aramidim ita. Ni. Nagkayang kamutin di ti rabaw ko. Nga medyo igiling-giling mutin. Magustam ka nila kay? Pero permi una ya bakit?
Nauray no, nagatilaig uni ti kuryat ti mangmangig ko nga, mangmangig ko nga music kat maibagay launay kan maikumpas launay ti anda. Yan salam. Ni ni apay nga, ginuyod mo tindi ti mesa nga imag. Kaya't mo nga aprosak ti barukong mo. Kasta unay ti ingar nan bakit? Sa baligahayam ti ganas na nukas ti nga. Sumirsirip laeng dagiti maselan nga pasit ti bagin. Kaysa dati lamo-lamo ka. Talaga? Uuhin. Dati thrill na nga makuna bakit? Kasla kayat ko nga saan mo nga ikatindet ang naitis mo. Okay lang. Awang matisuot ko pang baba. Anya? Naitis lang ang tisuot ko. Nukas ta? Awan pa'y pantimon bakit? Awan? Di ka diretsun ton? Naisuti kayat mo lakay. Ay, ibabak nga ro din diti short ko. Bakit? Hindi ti brief ko. Wow. Basta unay ti ingar ng lakay. Itay pelaan bakit? Itay pelang makita nga nakanaitis ka kit dagos nga ti makderen. Kit saan pulusin nga natumba. Talaga? Uun bakit? Natanggan nga talaga? Uun na. Padas naman? Uun na bakit? Daytan. Tugawan nan. Daytan. Pinandagan na maten. Unay tigalas na nukos. Daytan, nagkabali yun. Po, Diyos ko. Sumirsirip dati. Saan mo lang nga sirsiripin, Saan mo lang nga matmatan? Anya, tikay mo sawan. Isabay mo matin ati pa nagkabalyok. Ang malam dita barukong ko. Ang malam ti barukong ko. Ay, sige. Raymond. Queenie, bakit? Raymond. Ginanatalaan. Maminsan tupay. Sige. Ay. Kaano ka di nga isardeng mo ti agtrabaho? Queenie, iha, mama, siguro, into no, inimabulan ti sikog ko. Kabailak mat pa'y trabaho, mama. Kung nakarot keng kwa na, mama, uray itan kat agresignen. Alis tunto wala, sumapol man ti trabaho, no kahit nanto agsubli trabaho. Kat api nga pagresignem nga min itan, iho. No kabailan na mata ko na. Kat bay amlat ang agtrabaho, tadikan to kakaasi nga siksikalain kagtabtrabaho para kada kayo. Nangruna kat ne. Sa anak mo nga agtrabaho. Taretirado ak nga roden. Iso nga, yan tangay da kayo matan ti agiyan ditoy. Kahit ko sawa na kat agyan kayo dito yung agasawa. Makaamu kayo matan nga agbayad kadagiti bills. Kuryente, danom, wifi. Kandi kita abasto tayo. Sana bale mama. Awan ti problema ka data. Da kami latan ti makaamu kini Raymond. When angem ti kayat ko, paggudwaan nyo. Iso nga, nulakid di ka ba ilang pa ilang tigtrabaho, iha? Agtrabaho ka Tasyak idi siyak ti buntis, ay nano sa anak pa nga aganak,
No mabalbalin kat agtrabaho aklat ta sa anak nga ti papakpakan laang. Mama, kabailak mo't kid di mama nga i-provide di ti kasapulan diti balay. When abarok, angam saan mo't nga nasken nga si kalaang, takabailan mo't ni Queenie. Saan ka di, iha? When mama, hanggat kayak ti agtrabaho mama. Agtrabaho, agtap no makatulong ak iti asawak. Kasta nga agpaiso ti aramidem. Tapno saan laang nga ti anak ko ti kakaasin nga mangmanggad para kada kayo. Tasyak, awanen. Bakit akon saan ako nga makatrabaho? Nalawag ka di. Sige mama. Uwen mama. Ayun gayam, Raymond, anak ko. Mama, bapanag ije ili ita? Kat, mabalin ko nga idagas nga bayadan ng dati kuryente kendanom. Sige mama. Ikanakarotiga, pagbayad ko. Mabit lang mama. Pwede bagat? Anya din sila kay? Ikamampay lang ni mama ti pagbayad na ti danom ken kuryente. Mapan kano di ili. Ket idawas na kanon. Ti mapanagbayad. Aguri ka man? Sikat di mawatak iti pagbayad ti kuryente ken danom. Angim dawatem mat kini Queenie. Ayun mama. Iso na ti may igim ti sweldok. Iso na ti may igim ti kwartami nga dua. Kasta ay. Panawang kay pala mama. Tadabit pa panak. Sige barok. Mano ka diti masapul yung mama? No kasta. Sika ti mangigim ti sweldo ti anak ko. Uwen mama. Iyawat namot kanyak no agsweldo kami. Agur-urnong kami ngamin nga dua. Ada ka di problema mama? No kasta. Igim mo ti pagbanbanugan ni Raymond. When mama ngam iduldulin ko laang. Tada nga mi ti urnongan mi. Balak mi ngamin ti mang patakder tumat ti bukod mi nga balay. Ikanakaroon ti pagbayad ko ti kuryente kanda no. Ken na yun ang pay ti 2,000, tamasapol ko ti kwarta. Pangaramatan nyo ti kwarta, mama. Ket naka-grocery akmeten, naka-tsandaak pa yan ti para sidaan tayo. Ket api nga sa ludsudem, no pangipanak no pangusarak ti kwarta nga daw dawatek ken ka? Mama, ket kwarta mo ti anak ko ti pangalaam. Igem mo mat ti sweldo wenno kwarta ti anak ko. Wen mamang saludsudek lang. Saan mo nga nasken nga saludsuden? Taapay, si kakadi tinang pabasa kini Raymond idi? Mama, ada karapatak, ada karbingak iti kwarta ti anak ko, tasyak tinaggasgastos idi nagkolehyo isuna. Saan kat nga sika? Mas daawak taapi nga ipaigim na king kati sweldo na. Dinto nga. Mama, sige mama, inaklalayan ti kwarta. Taitid ko ti daw-dawatin nyo. Kasaritam tuman ni mama. Raymond, lakay. Abay. Nagsubang kami itay ata. Dumawat iti pagbayad ti kuryente ken danom. Inikak. Angim dumawat pa'y tinayon na nga 2,000. Angim ididamagik ng pangaramatan na. Nakaungot kit din. Baybay amlatan ni mama. Kasta ti bumakit. Pangaramatan lang nga ti 2,000. Idinto nga datamot amin ti agbaybayad ti bills. Datamot ti agatgatang ti
ag grocery, ag chinchenda. Pangmasaran na. Amom mo ti bakit? Ag sapul ti pangliwliwana ti bagina. Baka pagtaya na tuweteng Wano mapan makitong 8. Kat api nga daw, datat pagdawatan na, adan samot pensyon na nga awatin na. Bebe amlatan, no iso ti kayat ni mama, surutin talatan. Unangam saan nga nas ka nakasjay. Agururnong tangarod, kasanutar nga makaurnong ti pagpabalay ta, no dawat adawat ni mamam. Nga di namat ibaga no pangipanan na. Ngano ko lang nga paghueteng na, pagsugal na, pagtungit na, madi nas ka nga kasarita mo't ni mamam. Bebe amlatan ko nakmat bakit? Kasta nga talaga ti bumakit. Iso nga, bebe amlatan. Maditi pagbagik. Nga po siguro ta na puyatan nak ni Rabi. Ta nakakutkot din kami ni baby. Kan maululaw. Iturog ko pa ilaan. Madamdamak to nga idalimanek na tinanganak. Madamdamak to mo ngagdalos. Na talagang maululawak. Amang ano ipilit ko. Kut maawananak ti puot. Uwin matalimu dawang. Awamat nga rod ni Raymond tada ti trabaho na. Nagmayat man ti biyag dadagito yung kabalay. Ano ti panagkudkunada kanya? Katulong da. Di na pa'y among ay dalimanek mo, tinanganan da. Nakarugurugit pa'y dito, nakawarwara dito yung salas, awala ang matan. Ay na, siyak pala ang tiurayan da nga mangubra ka dagito eh. Unay matan. Nakainimas ti biyag da. Malpas da mangan, maturog da, agina na, ay hapo aya, idi siyak ti masikog, ay na, uray, aging nga jak makaanak, trabaho aklat nga trabaho, tamabainak mat, kadagiti na ikamkamanga. Saan nga kas kadagiti na daduma dita, panagkunkunada nga ta, at nakatulong da. Ay hapo aya, sakit, itang awan trabaho na, pati dito'y balay, di pa trabaho. May analatan, ti anak ko, nagtrabaho latan, so nagrigriganan. Nagimaskit di nga biyag daytan, ay na. Unay matin nito nga katuganak. Imbes ko mga kasarita na, paspasagidan nakit din. Di na pa'y damagan no, kumustaak. Di na madla kumustakan no, anya trik nak. Amuna la kuma. Ore kasanot ayat ko nga agidaliman agdalos ti balay. Ang maululawak nga rod. Madi nga rod tirik nak, madi ti bagbagi. Sakit kasta isa sa una. Kasaritam tuman ni mama, lakay. Oh, apay manan. Kat itay nalpasak nga nangan ti aldaw. Maululawak. Kat kahit ko taginanad, ngamin kat napuyatan nak. Ang nakatadot sa una nga, pampaspasagid na kanya. Bebe amlatan ni mama. Ano nga baybayan? Tunggaram mo't kasaritam mo't ninanang mo. Kasaritam ni mama. Tanasakit mo't tiriknag. Nga mangmangig ko ti kasi nga sa una. Bebe amlatan, kasta nga talaga ti bumakit. Amog ti bakit, no makakita ka dagiti wara, no makakita na nga saan nga nadalos ti balay, talaga saan na nga mapigilan ti bagina nga agsao, nga gunget. Kasta mamat dagiti babakit. Unangim, panunutin ako mama ti mariknag. No ka ba ilaklakit digit trabahwek aramidag. Among dayta. Amog dayta. Apingurod kasi ti panagsasauna kanyak. Uri no saan na nga idiretsang ibaga kanyak. Nasakit nga bas pasagidan nak. Baba amlatang kunak mat. Tapno awan ti riri. Tandaanam. Makipagnanaid tala dito'y balay. Iso nga noan niya ti kayat ni nanang, ni mama.
isulatan ti suruten ta. Madimot nalabos met una yan ti aramidin ni mama. Babaamlatan ko nakmet. Saan ko mga isot pagapaan ta? Unay mat dito nga biyagan. Nasaysaya at pa siguro na makisinatan. Makisinata? Oh, kaya't mo pa iti awan kadkadwam nga agmalmalim bayat nga dak trabaho ngem ta adda kadwam. Uri pa'y adda kadwak. No kasmat kini mama. Nga imbes nga adda katulungak, adda kabadangak, ngem adda pa nga isot mang stress kanyak. Alam ba amon ni, may stress kan san? At adda nga may stress ka, no pampanunutim dayta. Isu nga baybay amlatan, bakit? Oh, hello nang, tang. Kumusta kay dita Cagayan? Kumusta mo dagiti kakabagyan tayo dita? Saan mo lang nga natutudo dita? Ay, saan mo't anak ko? Ay, agtudo, pasari agtudo, malam, kasyay. Dito ikat natutudo. Angim okay lang, daak mo't lang dito yung balay. Sa anak mo't nagtabtrabaho. Ay, nasaya at ano kasta? Aglalo no, tultulungan na kamot laang. Ti katugang anak ko. Nang? Ate ka di ka sumungbat. Ada ka di ti parikot mo, iti katugang anak ka. Ay, di tatag mo dito. Tang? Niya dito nangig ko. Ada ka di parikot mo, iti nakaikamangam, anak ko. Ay natatang. Jack pulos maawatan ti ugali ti katuganga. Atay, anya ti araramidin na king kaanak ko. Saan sabat nga nasaya at tilangin-langin niya iti katugangam. Agad, kasaritam ti asawam tabagbagaan na. Jack mo't maawatan ti asawak nanang. Taibagakin ko na nga kasarita na ni ti inahan nang baybay aklatan ko na naman. Baybayan mi kanulatan. Takas jay kano ti bumaket. Kas jay kano ti ugalinan gapu tabaketan. Ay na anak ko. Apay nga rod siyak. Uray baketak. Amok. Kun man nakaawatak. Amok na kasanok nga pakibagayan dagiti manugang ko. Saan nga kasjay? Apay anya tiraramidin na king ka. Baybayan nyo latan nanang. Angim basit laengen mapunuanak kinkwanan. Uri mo't dito yung Raymond. May isang mo't isuna. Masurunak launay kinkwana. Takaslas. Kasla ad na nga kanunungan na ti inanang imiti siya. Ay sana mabalin deta anak ko. Nasken nga pagsaritaan niyo iti asawam. Kastig pamilin ko kay kayde. Saan nga rumbeng nga bumibiyang ti katugangam ti pangedeng niyo nga agasawa. Ay na. Maululawak manan. Ang siguro bisin ko laan. Mati. Ay na. Naakit apay. Ikat bayag mo, di talamisaanan, talabang mangan ti ubraan mo, nakadupay ti madalusan, at dapay malabaan. Ay, siyak pa lang at amat ti uray yung aglaba ka dagiti murang. Dagiti ules, kada kurtina, nga nadadjay paglabaan. Siyak pa lang ti urayan niya. Ay, unay kay mutang. Ay, unay naya. Kastalatan, nakainimas ti biyagyo. Nakaalam ang mangan. May sa oras yun saan, di talamisaan. Unimot din. Nagalas mo ti pa nagsasaon di katugangak. Di na nga ta makita nga. Maululawak. Iso nga Jack pa iti makdir ti nagtugawak. Jack pa din maibos. Jack pa din maituloy-tuloy ti manganda. Manditirik nak. Imbes ko mga uminak asiggan ta kumustaan nak. Kitain naman ti jar ko. Ti sitwasyon ko tulungan na kumamat. Bangunan na, alalayan na, mapanidjay
Jisilid mi tamatu, ayidak ko mantap na no, makainana kang imsaan ba't? Dakat agpaspasagit yung ubraan na. Ay naman, mapunuan ka talagan ka dito nga katugang. Ay, ticket to school, tiriw-pro pa yun, aya. Ay, itayak pa lang, agsasao, imposible ka di na manggag. Di ba't lang tatumak der, talawad lamang, mangan ti ubranan. Diyos ko, aya. Ay, kumanawak man laangan dito, oy. At ito na sumang petak, kasto ito manan. Awan tumanan na. Nakarugit tulat na ti balay. Ay, piman pa iti anak ko nga dadyan agtab-trabaho. Idintong iti natuma dita. Talamang mga ubrada. Ay, kumanawak malaangan. Ay, anay ko, naigalisa. Anay ko, di manong mo nagsakit. Nagsakit. Ay, tulungan na ko ba? Apo, Diyos ko, diyak makabangon. Tulungan na. Unay kamot ten bagat. Apay? Nagipulong kanyak ni mama. Ha? Anya timpulong naking ka? Nga iti ka numang mangang ka, nga nakabaybayag ka numang mangan iti lamisaan. Naipagalis ni mama. Nga naitama ti patong na iti semento kat kastaunay ka no ti sakit na. Nga agpapaarayat, anya tinaramin mo. Binaybayam ka nun at nga kaslawan tinangig mo nga panagarayat na. Nga idi ka no timalyaw kakingkwana. Kinitam laeng, saan ka mat nga timakder tapno na pamukuma binaangon ni Suna wenno inarayat mo kuma. Kasta ti bumakit, di ba? Ha? Anya? Iso nga binaybay aklatan. Anya? Anya ti kunam? O di ba? Dahirat kanain mong ibaga kanyak. Baybay aklatan ni mama. Gaputa, kasta ti bumakit ako nam. Nagalasmot din dito nga ugalim. Di nakpay saludsudin, Raymond. No, kumusta ak? Di mo pa'y saludsudin no usto ba tindanon ti inam kanyam? King ka? Makaungat ka kanyak. Gapulaeng timpulong na king ka. Nga di mo pa'y ammo. No usto no saan? No anda ti kinagpaiswanan na. Kat api ko mga ibaga ni mama. No saan nga pudno? Api ko mga agulbud ni mama kanyak. Kan nakita ka mismo deti lamay ang tipatong na. Naglitam. Kat ibaga na nga di mo ka no inarayat. Idinto nga nangeg mo mo ti panakatumba na. Nangeg mo mo ti panagarayat na. Panagikikis na ng gaarayatan. Sinaludsod mo ba kanyag no apay? Agim saan? Saan di ba? Nga imbes nga saludsudin kanyag no apay nga jak inarayat ni mama. Makaungat ka adagos. Kit apay ngamin nga di mo inarayat. Siguro, adaguram keng kuana. Gaputa, adagurak? Raymond, maululawak idi, kaday di nga kanito. Jak makatakder. Agdul-uak. Jak pa'y makapangpangan. Jak makaturturog. Indo mo ko idi. Gaputa talaga nga maditiriknak, maditibagbagik. Nga uri no paspasagidan nak. Uri no ado ti sao nga madi malamlamot ti aso nga ibagbaga ti inam kanyak. Naira na lang nga natumba, naigalis. Kat hindi agpaarayat, anya nga ro ti maaramidak. Ha? Anya? Uri kasanot, ayat ko nga tumulong, mga rayat king kuana. Saan nga kabailan ti bagay? Gaputa, maululawak nga rod. Oh, ang imimbas nga damagam, kumusta ang tiriknak? Dagos nga makaungit ka kanyak. Tad-ada nga patpatsam ti inam ngem siyak nga asawam. Anay ko. Apay. Anya ti marikrik-nam. Anya ti mapasmasama king ka. Saan naklatan nga panunutin? Ingka ti inam. Tad-ada nga isakit mo iso na ngem siyak. Kabigatan na kasinyong
nagpakada kiti asawak nga agawidak dito'y Cagayan ket dito'y aklatan nga agpasngay. Tabakan no saan ko pa'y nga maipasngay wenno saan ko pa'y nga naipasngay ti anak mi ket amangan no andadaka sa mapasamak kada kami nga agina. Baka di pa'y madanunan ti panagpasngay ko ket makaala iti sakit. Gapo iti panangis-stress kanyak ti katugangak. Igawid na ni Raymond ngem awan tinaramidan na tanaka ikeddengak idin. Kunakken kwa na sumurot no kayat na umay no kayat na't umay ngem kunakken kwa na nga nataltalged tiriknak nasaysaya at ti kasasaad ko no idjaya dito'y Cagayan nga agnaed ket dito'y kunton nga ipasngay ti anak mi. Ngem imbes ko nga agkid daw ti pamakawan ti asawak gapu iti pakpakita na kanyak nga kasla adda nga kan kanunungan na ti inana ngem siya. Nga kasla di naman lang mabagbagaan ti inana. Nga imbes ko nga iparikna na kanyak nga siya ti rumbing na laing nga kanunungan na tapos gusto mo ti kunag. Gusto mo't amin nga ibagbagak. Nalawag mo't nga saan nga gusto tir aramidin ti inana kanyak. Manipod idi nagdeden na kami awan pa'y pulos tinasaya at ngayon pakita ti katugangak. Nga pakibiyangan na amin ultimo panangigim ko ti kwarta wenno sweldo ti asawak. Nga imbes ko mga maawatan na gaputa masikugak ket sa anak nga makagaraw-garaw nga kas iti gagangay ang puro pasagid lat mangmangi ko kenkwana. Puro sakit tinakam lang itid kanyak ti katugangak. Iso nga nasaysayaat ko na ken Raymond. Agawid ak pelaeng. Aging nga may pasngay ko ti anak mi. Imbes kuma nga igawid na ket ibaga na nga bumukod makisina talatan. Angim saan? Iso nga dadigati gundaway nga mapanpanunot ko. Nga kaslaawan ti bukod na nga disposisyon ti asawak. Itataadaak dito'y Cagayan kasin yung nakalaglag ang diriknak. Hanak may stress. At dadatatangkin na nga mga asikaso kanyak. Dagiti kakasinsin ko nga umay dak sarsarungkaran, umay dak kumustaan, umay dak tulungan, dagiti iikit ko nga umay dak balbalakadan, umay dak bagbagaan no anya dagiti rumbeng nga aramidag ken saan ko nga aramidan bayat ti panagsikog ko tapno nasalon adto ti ipasngay ko nga anak ko. Awan na pulos tinariknak iti side wenno iti puder ti katugangak nga kasta nga panangisakit da kanyak. Nga uri ti asawa ket kasla dinakpayan isakit kasin nyo. Usto ka di tinaramid ko kasin ket anyat aramidek. Ento no maipasngay kon ti anak mi ket ibaga ti asawa nga agsubli akon iti dennana. Anyat aramidek no ibaga na nga makidenna kami paylaeng iti inana, iti katuganga. Eso nga panpanunutek nga sa anak nga umanugot no saan kami matlaing nga makisina ko na. Kay ket ko pa'y kidin kasin yung nga umay ni Raymond ditoy. Ta ditoy latan nga agsapol kami iti trabaho. Wenno mang ipatakder kami iti uray konforme dita nga negosyo. Ta ditoy mas natalged ti riknak, mas nasaysaya ti pakitungo kanyak ti tattao iti aglawlaw. Ken kayat ko launay nga napintas tumot ti langen-langen ti pamilyak nga mariingan ti agbalin nga anak ko. Diyak kayat na mabalbalin ka diyak kayat nga dumakkel ti anak ko.
iti puder ti katugangak. Ta ita palaeng nga masikuga kat awan ti panangisakit na kanyakon kan ti agbalin nga apo ko na. Anyan to laki din no. Anyan to lagi din no may pasngay ko. Baka kat no agiwara lang kat paspasagidan ng tumat. Baka kat no nalukong agtaray-taray no nakulit kat baka pagsawsawaan nanto when no kaungat ng tumat. Baka kat no kasaritak tumanin ni Raymond nga kasarita na wano bagbagaan na ti inana kat baka ibaganan tumanin nga bebe amlatan kat kasta ti bumakit kunanan tumanin. Baka adda nga gapa kami kasinyong baka isupayan ti pakadadaelan ti langin-langin mi nga agasawa. Dahil di nga ron ti pakabuklan ti pakasarita akasin. No pa'y nayadayo kami nga gina ni Raymond nataltalgad matirik nakitan. Ngem no anya ti agur-uray nga gasat mi ken future mi saan pa nga nalawag kanya. Takaslawan pulos ti mariknak nga panangilaban ni Raymond kada kami nga aginana. Nakaslad adda nga isakit na ti inana. Alam maawatak mat inana nga rod. Ang imadati sinumpaan mi iti altar. Bayat ti panagkalay sa mi nga agtinulong kami iti rigat ken namay, iti ragsak ken liday, nga mangibangon ti pamilya mi. Sabay kumakasin yung kat adda na ibati na nga adal dati nga pakasaritaak. Kaya nakaited kumatliwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya nang runa kadagiti kaskanyak nga mangrugrugi paylaeng iti biyag ti naasawaan wenno mangrugi paylaeng nga mangbukel ti pamilya. Ket agyaman na ken kakasin ti anos ken laing mga nang ted biyag ken nang idrama dati nga surat ko agyaman akmet kadagiti makaited ti balakad. More power to your program kasinyong and God bless. Tuy agparikot apagayam mo, Queenie iti Cagayan.